cuai nɔ̈k. Aman thɔn ë jɔl piɔ̈i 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 nɔ̈k. Dɛ̈ɛ̈r, dɛ̈ɛ̈r. Kë ya cï piny nɔm ku cɔk pial, ka cïn ku wɛ̈t tik, adhëŋ kɔc dït, ku wëët kɔc abï ŋɛ̈ɛ̈n naŋ, en kë acï raan naŋ piɔ̈u ka cïn man. Piny nɔm ëbɛ̈n aye cieŋ ë moc ku tik, ku mɛnh adhil cieŋ adhëŋ. Acie thuŋ kënë mɛnh cï töm dhiëëth bï abac, ca riɛl ë tik adït ë baai nɔm. Raan piɛth ë man acït kë tuk rɔŋ wai. Piny nɔm ku cɔk pial, ka cïn ku wɛ̈t tik, adhëŋ kɔc dït, ku wëët kɔc abï ŋɛ̈ɛ̈n naŋ, en kë acï raan naŋ piɔ̈u ka cïn man. Piny nɔm ëbɛ̈n aye cieŋ ë moc ku tik, ku mɛnh adhil cieŋ adhëŋ. Acie thuŋ kënë mɛnh cï töm dhiëëth bï abac, ca riɛl ë tik adït ë baai nɔm. Raan piɛth ë man acït kë tuk rɔŋ wai. Piny thek ku ya rëër ke riëëu rɔt. Cie ca dhil diöör adhëŋ, diöör de wun adït, diäär piɛth ke wun akuaŋ ma ɛn cï thiëëc diäär ya lath, mɛr cïn ye bɛ̈i duëër. Piny thek ku ya rëër ke riëëu rɔt. Cie ca dhil diöör adhëŋ, diöör de wun adït, diäär piɛth ke wun ayïn anyaŋ, diäär ya lath, mɛr cïn ye bɛ̈i duëër. Tiŋ cäŋ ë diöör nyïdhiŋ, diäär cï thiëëc lööm, tiŋ wun adhëŋ acï dam. Tiŋ ë diöör ë ma wuɔ̈ɔ̈diɛn adhëŋ acïn të dam, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï dhëŋ deet. Ë ba juëër ë ba kuc Nhialic ëdhia, ka cïn ë dac cäŋ piɛth ë diöör abɔ̈ dït acie lueel awäc. Diöör dït athiëk cï dot, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï piath dhɔl. Diäär kuɔn ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kunus. Mɛr cïn bɛ̈i duëër. Ai diäär kunus. Diäär kuɔn ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kunus. Mɛr cïn bɛ̈i duëër. Ai diäär kunus. Diäär kuɔn ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kunus. Mɛr cïn bɛ̈i duëër. Ai diäär kunus. Cï cɔɔr yïn piɛth ba piny nɔm yï cak kën naŋ dïïr ku biɛɛnydï, ku kën yï wɛ̈ɛ̈t ë ciɛɛŋ dɛ̈ŋ ë jam löŋ, tiŋ cï diöör dït määth ke yïn kën piny, cɔɔr rɔt piny ba pïïrden. Tiŋ cï lec, tiŋ ë biɛɛnydït cï lec, aye nyic piath ku dhëŋ ku ciɛɛŋde. Acie jam ë jam rac, wäthii thok ë kärɛc ke paan cï diäk cï lui anai, ka kën ai thok ë dhëŋ ku yï thiëëc diöör ë wun ë dït diöör yen jɔl nai. Ba piny nɔm yï cak kën naŋ dïïr ku biɛɛnydï, ku kën yï wɛ̈ɛ̈t ë tiɛŋ adhëŋ ë jam löŋ, tiŋ cï diöör dït määth ke yïn kën piëëc, cɔɔr rɔt piny ba pïïrden. Tiŋ cï lec, tiŋ ë biɛɛnydït cï lec, aye nyic piath ku dhëŋ ku ciɛɛŋde. Acie jam ë jam rac, wäthii thok ë kärɛc ke paan cï diäk cï lui anai, ka kën ai thok ë dhëŋ ku yï thiëëc diöör ë wun ë dït diöör yen jɔl nai. Cuɔl rɔt, acïn piɔ̈u cuɔl rɔt nyan kën wɛ̈t cuɔl rɔt yïn cïn nyin da wun ë dït acï biɔn. Yïn nyan kɔc cäŋ da ku kɔ̈k dhëŋ, ke yïn kɔɔr rɔt deet apiɛth. Alɔŋ de wun acie tääu në kɔc kɔ̈th, në raan kën apiɔ̈u deet, ke yï ku luɔi ke piɛth ë löŋ lueel. Piny ë dïn ë kɔc ke riëëu rɔt, ku nyic piɛth ë wun dhëŋ ë diöör dït aya laar. Cuɔl rɔt, acïn piɔ̈u cuɔl rɔt nyan kën wɛ̈t cuɔl rɔt yïn cïn nyin da wun ë dït acï biɔn. Yïn nyan kɔc cäŋ da ku kɔ̈k dhëŋ, ke yïn kɔɔr rɔt deet apiɛth. Alɔŋ de wun acie tääu në kɔc kɔ̈th, në raan kën apiɔ̈u deet, ke yï ku luɔi ke piɛth ë löŋ lueel. Piny ë dïn ë kɔc ke riëëu rɔt, ku nyic piɛth ë wun dhëŋ ë diöör dït aya laar. Tiŋ ë cäŋ ë diöör nyïdhiŋ, diäär cï thiëëc lööm, tiŋ wun adhëŋ acï dam. Tiŋ ë diöör ë ma wuɔ̈ɔ̈diɛn adhëŋ acïn të dam, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï dhëŋ deet. Ë ba juëër ë ba kuc Nhialic ëdhia, ka cïn ë dac cäŋ piɛth ë diöör abɔ̈ dït acie lueel awäc. Diöör dït athiëk cï dot, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï piath dhɔl. Diäär kuɔn ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kunus. Mɛr ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Diäär ku an ke diɛn däŋ. Ai diäär kundu. Mɛt ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Diäär ku an ke diɛn däŋ. Ai diäär kundu. Mɛt ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Raan ë kony wuɔ̈th piath acie mony, adhëŋ acie thiaan abï liu, alëny mɛr cïn cï wuɔ̈th nyuɔ̈th thawadë. Piny apiɛth ku akɔɔr alɛɛc bï raan alɛɛc ke pïïr bï piny yïthke. Cäŋ piath ë nyic ke kïn guɔ dhiɔp, adhëŋ thiëkic akɔɔr bï ya lueel. An cïn kë ba yɛn week diɔ̈r wun ë dït, kë bän miɛt piɔ̈u nyuɔ̈th week. Piɔ̈n yen aba liu ku lɛc week, we diäär ke wun ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku mbïïr kuɔm abï nhɔ̈k. Tïŋ wun Akuaŋ Macädït, ku diäär adhëŋ diäär ka wän ke maraŋa. Ku tïŋ köl Ajaŋ Wöl ku Pagɛu diäär gën ë Luɔl. Ku tïŋ diäär akön ë tuŋ thok diäär cï wo nyuɔ̈th cieŋ gɔc cï wo piɔ̈ɔ̈c cieŋ piɛth yen ë juɔ̈ɔ̈n nhiaar man cie we cak lɛc wedhie. Acïn kë ba yɛn week diäär wun ë dït, kë bän miɛt piɔ̈u nyuɔ̈th week. Piɔ̈n yen aba liu ku lɛc week, we diäär ke wun ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku mbïïr kuɔm abï nhɔ̈k gär. Tïŋ wun Akuaŋ Macädït, ku diäär adhëŋ diäär ka wän ke maraŋa. Ku tïŋ köl Ajaŋ Wöl ku Pagɛu diäär gën ë Luɔl. Ku tïŋ diäär akön ë tuŋ thok diäär cï wo nyuɔ̈th cieŋ gɔc cï wo piɔ̈ɔ̈c cieŋ piɛth yen ë juɔ̈ɔ̈n nhiaar man cie we cak lɛc wedhie. Lakin apiɔ̈u juëc ku bï ya thiik adhëŋ. Ëdï cï rɔm ë duk, acïn kë dïk abï lëŋ ke lëu dïk cïn thïn. Diäär ë thäi kɔc keek, ku keek käi kɔc ma diäär ë dït we piɛth ciɛth ke. Inda kën apiɔ̈u juëc ku bï ya tïŋ adhëŋ. Ëdï cï rɔm ë duk, acïn kë dïk abï lëŋ ke lëu dïk cïn thïn. Diäär ë thäi kɔc keek, ku keek käi kɔc ma diäär ë dït we piɛth ciɛth ke. Cïn cieŋ ë diäär nyin dhïŋ, diäär cï thiëëc lööm, tïŋ wun adhëŋ acï dap. Tïŋ ë diäär ë ma wuɔ̈ɔ̈diɛn adhëŋ acïn tëda, tïŋ abɔ̈dï tïŋ cï dhïŋ dït. Ë ba juëër ë ba kony Nhialic dhia, ke cïn ë da cieŋ piɛth ë diäär abɔ̈dï da cie lueel awäc. Diäär ë dït adhiɛk ë dot, tïŋ abɔ̈dï tïŋ cï piath dhöl. Diäär ku an ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kundu. Mɛr ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Diäär ku an ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kundu. Mɛr ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Diäär ku an ke diɛn adhëŋ. Ai diäär kundu. Mɛr ciɛny bɛ̈i dueek. Ai diäär kundu. Nile Production, Jimbo B. Pro K Ŋɔŋdït. DJ Lion on the mix. Ɣɛn ye nyuɔɔth wa nɔŋ tony, wa nɔŋ tony dïïtda. Acie yen ye tony wa ka nɔŋ tɔ̈ dïïtda. Kuny dɔ̈ de kɔc aduan nɔm jiël jam cï tɔ̈ de guɔ yï. Aya alamada, alamada në ye nyuɔɔth wa nɔŋ tony, wa nɔŋ tony dïïtda. Acie yen ye tony wa ka nɔŋ tɔ̈ dïïtda kunyda. Yen ŋɔ̈ɔ̈r yen ka bï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Wek ca muɔ̈th wedhie wek kɔc bɛ̈n luɛɛl kënë. Wek ca welcome. Kuan cï piɔ̈u miɛt tïŋ can wek tïŋ. Kënë ee këde diäär. Ee nyin këde diäär, acï nyin këda. Bï cɔk arɛɛr ɛn, bä jäl bï dhuɔl piny, ku man kɛn raan ë gɔl abun ë ka bï bɛ̈n, ku bä këde bï riɔu thok ë lɔ̈ŋ. So raan bä cɔɔl ë Stephen Pancol Ŋayɔɔm, ë ya but të luaak ënë, kën Abraham Aŋau, ka bï bɛ̈n, ku bï këde bï riɔu thok ë lɔ̈ŋ. Man ë Stephen Ayɔɔm yïn ka bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na lëu rɔt, buk röt jɔt ë yur tök. Ɣɛn bï Nhialic kuany agut aba cɔɔl, or aba thiic, ku wɔ yen din töŋ lɔ yum, le wɔ cök thok kɛt, buk jäl dhuk piny, të cie wɔ cök töŋ adït kɛt. Kë tɔ̈ nhial na nɔŋ din ca yöök tɛ̈ɛ̈n ke ciɛɛt tëde Baba. Nyucku piny. Lɛ̈ŋku, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ku yï Bɛ̈nyda thiɛɛi, yïn man cï nhial cak ku piny, ku tääu mɛnh raan thïn ke kɛ̈ɛ̈du, tääu mɛnh raan thïn ke kë yï cɔl apiɔ̈u yum. Yɛn Bɛ̈nydït ye man thɛ̈i ke pɛɛi nïn 14 në thök de wik, ke yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc, ku yïn thiëcku në piɔ̈nda yic ëbɛ̈n, ba kë cï wɔ guëër ye man käu, ba cɔi ke lɔ yum cï man de dït. Tääda në yï nyin ye thaar, yen ke kë ca lueel, yen ë bï mɛnh raan piny nɔm ku tääu këriëëc në yïcin, bï ya looi në dhël bï yïn piɔ̈u miɛt. Yen piɔ̈nyda wën nhiaardu, ku agut cï thaar kɛ̈c wɔ thïn yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Athiëc wɔ yïn bï ka buk ke lueel kedhie, bï ya ka lɔ yum në yïpiɔ̈u, ku kɔ̈ɔ̈cda në yïnɔm bï ya ka lɔ yum, buk dïk ke yï nyin yïn Nhialic. Ku bï këdun ye cɔl dɔ̈ɔ̈r yen ë tɔ̈ në piny nɔm, ku ke cɔl nhiëër. Can ë loi Nhialic pïïr, kë cï wɔ guëër ye man käu, ee këde nhiëër, ku ke këde dɔ̈ɔ̈r. Yïn ë tak kɔcku, ku wɔɔk ya wɔ tak në kɔcku yïn Nhialic. Yen nyuny cï wɔ nyuc në ɣɔ̈l yic, athiëc ɛn yïn. Na nɔŋ kɔc dhiɛc bï yïn Nhialic ke rɔ piɔ̈ɔ̈th yum në ye kë cï wɔ guëër, ke yöök ke Bɛ̈nydït akën thök, cɔk ke bɔ̈. Na nɔŋ dhɔ̈l cï ke thiëëk yïn Nhialic de paan nhial ke liep keek, ku cɔk nyïïr awut ku cɔk keek bɔ̈, kɔn nhiaar ë kënë, kɔc ë tak në kɔcken, kɔn nhiaar luɔi de këpiɛth, cɔk ke bɔ̈ yïn Bɛ̈nydït. Yen diäär ke wɛ̈t amathkuɔ cï guëër, ku yek nyïïr akëckuɔ, ku yek märkuɔ cï bɛ̈n, thiëi keek ku cɔk Jɔŋdït aa thiëëc, ku cɔk tɔ̈ kenë keek, bï luɔi piɛth bï ya tɔ̈ në rimken yiic, na köl ku wɛ̈ɛ̈r. Awutku, ye 123, tɔ̈ wën kek Bɛ̈nydït, ku cɔk wɔ mat tëde wɔ yic, buk piɔ̈n la yum thïn, ku buk looi cï piɔ̈ndu. Yïn ca leec, cɔk këde piɔ̈ndu, cɔk yen ë loiku. Raan gulɔ̈ɔ̈r, ku raan nɔŋ cuɔɔrë, yïn Nhialic cɔk ë daai apiɛth ku cɔk ke gulɔ̈ɔ̈r. Lɔ̈ɔ̈r de dhëëŋ, dhëëŋ ye lɔ tënɔŋ yïn, yïn Bɛ̈nydït. Dhëëŋ de luɔi piɛth, dhëëŋ de nhiëër. Yïn ca leec. Nyaai thii rɛɛc yï wɔ yïn thiic, ku cɔk thii ye kɔcku kɔ̈k ŋɔ̈k, ye ke piɔ̈ɔ̈th lɔ yum në ka kɔɔr kek ke nɔŋ yïn. Cɔk yen loiku në ye man käu, në täŋ piɛthdu, ku në la jiëŋdu. Ku yïn la ya bï ya dhuk tënɔŋ yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Të kɛn ɛn guɔ la nyuc, ke man Yäär Thɔn Kuany, yen aca leec. Cieŋ thɛɛrda yen adhiac këde, ënɔŋ kɔc juëc. Ëköölë, ë naŋ ɛn käŋ ke diäk ba kek looi, käŋ ke rou akën ke looi, ye tök aca looi. Wan mäthda Peter Ayɔ̈r Alir Jöŋ Roor, ë cï ɛn cɔɔl. Ɛn ë nɔŋ appointment de checking në yekööl paan akën, wën ë thaa 10:30. Wäär ë ca gam ku luɛl an, ë cï thiëc wäär aköl, ku luel abï rɔt lëu, ba bɛ̈n nhial mɔc yith cïn ke yïn cɔɔl, abï makana bï ke jääth, guɔ luel ka ca gam. Acan anɔŋ wär ca lueel ë lɔ̈ŋ de thuɔɔu wäär, yen ke cɔc ë gam. Ku jäl dhuk piny ku luɛl, ayï Nhialic, na nɔŋ checking diɛn bï lɔ looi de guöp yic, ka thɛn ɣa nɔm, ku nɔŋ kë bï lɔ looi. Ku ye kë cï ke bï cɔɔl diɛk lɔ̈ŋ, can yom läät wäär ɛn ë kën bɛ̈n luɛɛl. Kën ë tɔ̈ cï luɛɛl du yïn Nhialic. Ku na ca lɔ̈ŋ bï dëër, ke ye looi kë bï dïïtda, ku jäl gam ya miin. Nhialic ee kë bï dït kënë yen, ku ka ca gam abï dït kënë ɛn, acï bä looi appointment ë bä waar wën akɔ̈u ke cï thaa 1, thaa 1 ë wakɔ̈u, ku luel aka bï ya yom ë tëneen. Ku jäl nɔm dhiac thïn. Na nhiam ya duur në thaa 11, kan jäl bɛ yuɔ̈ɔ̈k, ku luel ayïn cï gääu, ku appointment acï waar waar. Ca nyic, go luel aka kɛn nyic, go luel athiëëde bï ka du. Ku ajäl bï thiic, go luel ke waar, an cï bï yuɔ̈ɔ̈k. Go luel, Aleluya, Bɛ̈nydït, ja tɔ̈ ke an cɔk kɔ̈u. An, ye ka duɔl ku raan kɔn acä bï yöök, ku luel nɔn ye wal aluɛɛk, go luel ke dït. Kë kaar bä lueel ke yan man Yäär, yan en lueel ka ca leec. Käŋ ke diäk nhial amaliya yen ke kë cï rɔt looi, ben nɔm diö ben la tïŋ yic, e ya juth min amaliya bï la tïŋ nɔm. Man Yäär Thɔn Kuany ca dɔc lë, ku lueel bäär, ba bï daai në wuɔɔk, guɔ lueel ka piɛth arëët. Peter Ayɔ̈r Alir Jöŋ Roor ke kë nhiac ca lueel ë ca cɔɔl, ke nɔŋ lɔ̈ŋde looi, ku ke raan töŋ can ë ya gɛɛr në këde, ku jɔl aa kɔ̈k kuɔ ke dhiën aa ca cɔɔl, ka ya nhiaar, acie kë bä la lueel, ku acie kë bä la gam, ee bä tɔ̈ në kɔ̈k kuɔ yiic. Kek kakë, kërë wään ma Peter Ayɔ̈r akɛn ala thïn. Ku dɛ̈n ë diäk ke rɔt tääu thïn, aman ka ke diäk, ka cä ke diäk, ke bï rɔt looi ëkööl aca kek looi kedhien, në thaa kɛ̈ɛ̈c ɛn. Man Yäär bï an, aleec acan bï raandu bï yïn taar në miɛt piɔ̈nde yic, ee ya töŋ käŋ yen raan duɔ̈k alɛɛc. Man, nyïïr ke paan Bor cak tïŋ na nyin, ku ke ye diäär ke paan Bor, acak kek leec, ku ka ca Nhialic leec, acan bä bɛ yök wën keek në kööl. Mïth ke Köŋ Anyaŋ acie anɔŋ nïïm ke kɛ̈n ke bɛ yök, ku acï Nhialic ke bɛ yök ke rou ëköölë. Ku jɔl aa kɔ̈k kɔ̈k ke wek kec ku cɛɛl, rin cï kakadhie cï ke lueel. Man Yäär acï jam nhial, ku lueel wɛ̈t aa ke ke bï lueel. Ɛn ë tïŋ abuɔɔt yiic, Paan cɔl Tiit Yöör. Ɣɛn ya në ye thaa kääc ɛn ë de Tiit Yöör. Akan a cɔl ɛn ba wɛ̈t Nhialic bï lueel, ɣɔn ba kɔc war ë lɔ̈ŋ, ke ɣɛn ya wek ba ke war ë näär. Nhiaar arëët, can ba kɔ̈ɔ̈c Abraham Aŋan Amuɔ̈ɔ̈m, Jɔŋ Tɔŋ Kɔ̈u. Acie ba kɔ̈ɔ̈c ye kɔ̈u kë ba bɛ̈ɛ̈i bei në jiëpic, lakin lɔ ba kɔ̈ɔ̈c ɣɔn yen kë bï piɔ̈ndiɛ̈ bï yiɛ̈n en, ba lueel ayï Nhialic, ë luɔi cïn ë diäär ke kuat cï ke guiir kë. Cɔk ë tɛ̈ɛ̈u ke cïn jiëëuken në kë ca thieei. Na cä ya bɛ̈n bei në jiëm ë ŋɛ̈i, ke ye 5 cent, ke jɔp piny yïn Bɛ̈nydït, yïn ka ŋa yï ke jɔu yiic, can bï lon bï looi. Kënë amiɛr ɛn piɔ̈u arëët. Ku na ye të kööl wäär, ke naar yï cɔɔi naar akeer than. Ayen athiɛɛi ë jäl këdït, ku ya athiɛɛi acie dhäär. Athiɛɛi ye lɔ bï këde yuɔɔmic bï lɔ gur, abï looi abï dhil. Anɔŋ tuɛny tuɛny ë tɔ̈ ye ɣet yom yiic, ë yuɔɔm Jakop. Na ye të kööl wäär, ke ka ya thiɛɛi de raan cït ɛn aye lɔ bɛ̈ɛ̈i bei kënë, ye lɔ looi abï dhil. Yen ɛn, kë man ɛn wëdiɛ̈, ë cär abï bɛ lɔ jɔt acïn këdït kɔɔr ku buk lueel. Dɛ̈t thiin dɛn ka ba jäl mat, ë wɛ̈t ya col kë piɛŋ. Diäär kɔ̈k ku nyïïr ë ke kuak, ku ye kööl aman nɔm cït kënë. Ke kɔc tak ɛn ke thïn acie cɔi wäthii, aye ke cɔl diäär röör kuak. Na lueel en, ɣɛn jam ɣɔn röör kuak, aba ke yiɛ̈n nyin, ke yïn cï raandït aca piɔ̈ɔ̈ny. Ku ka ca lɛ̈k nyin ke nyin en, acan keek, ke mïth ke mïth ke cä rɛ̈ɛ̈r kä. Acï bï raan mïth thii ya, anɔŋ kɔc jɔl tɔ̈ në wɔ yiic ye mïth. Ku keek aa kɔc dït ke ye paanë, keek aa kɔc dït ke ye könë, keek aa kɔc dït ke ya bɔ̈ dït kënë Juet Kuɔl Yan. Na cöötë në kë cä man nɔm, ke dun bë lueel wëë thii, lel kɔc dït ke baai, buc thar abï yen nyinde, kënë kaar ba mat, cɔɔr aye teek. Ku dï ɣɛn ku cɔl ke kɔ̈k ku cɔl ke ɣɛn, ke ka cä ber yɔ̈ɔ̈k, a raan ë kën, lueel mony dït gɔ̈ɔ̈r. Ku ke luɛɛl ɛn wɛ̈ɛ̈r na nɔŋ raan bä ɛn piŋ nɔŋ en ke run cök aba kek lueel, ku ɛn bï run ke Makuëndiɛ̈ aba kek lueel, acan ba kek thɔ̈ɔ̈r. Ye run ke Makuëi yen ke yen cɔɔl ade, ku ye run cä yen ke ɣɛn cɔɔl ade. We ca leec, we ca leec miɛt piɔ̈u, kë loiku kërë miɛt piɔ̈u, ka bï Nhialic abï cɔl lɔ ke kërë miɛt piɔ̈u. Bɛ̈nydït kënë week. Thank you. Abuna cu leec pan Col Mayɔm. Wɔ kɔn rɛ̈ɛ̈r ënë, ë abuna ŋau ke ruëëku, ku luɔi ë kërë diäär acie këda. Man raan ba cɔl aya abun kënë ku dhiëëth de ka bï bɛ̈n ënë, ku ba introduction thiëëk ba bï looi, ku buk jäl, ba jäl döŋ luɔiduön ba jäl lɔ pol. Man ë yï Daniel Majär, man wën abun, wedhia bäk ë ka kɔc aa kɔc wën, ba introduction jäl bï lueel. Ai, wedhia, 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 ku diat wɔt ba. Ba jäl kɔc aa kɔc wën. Ka ba duɔl ya. Yen ka, we cak bɛ muɔ̈th again. Kë bï wɔ tënë kë cä cï gɔl, aka lɔŋ ye cɔl baby shower. Aliu kënë wä wäär paandɛn tï, kɔc aa jäl path ë cïn bɛ jäl dhil ba jäl path. But acï technology acï lueel lazim bï kɔc röt aa juiir, kɔc aa röt juiir. So kë bï wɔ tënë baby shower. Raan lɔŋ tik ë raan cɔl Aŋan Amuɔm Jɔŋ Tɔŋ. Aŋan Amuɔm Jɔŋ Tɔŋ ke kënë. Ku thiërdek cï Daniel Wajar, ku Luɛth Maluk. Kɔc ke ka kɔc cɔk wɔ kääc cï man käu. Raan cɔl Aŋan Amuɔm, ë raan töŋ Lɔ̈th Buɔi. Ë raan töŋ Lɔ̈th Buɔi la Panyudu ke cï muut nɔm. Ë jɔl ke cï raar, ku jiël la Panyudu. Man raan ë mut nɔm kënë yekë, ake mut ke nïm ke Luɛth Maluk. Ku jal ke bɛ̈n cï kat raan. Ana jal aa raan ë keek cök. Ë mathɔn cï röm du cä. So jal ku la paan cɔl Panyudu. Yen man yï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, yï wɔ ruu luaak kënë, wɔ kɔ̈k, wɔ kɔ̈k lɔ̈ŋ luaak kënë. Goku lueel agun abuk ruai, ku dhil kɔc yen. Yen ka cɔk wɔ ruu manë, man wɔ kɔc luaak, të cie kë nyin kënë röör yic, cu röör yic cu kek yɔ̈ɔ̈k, ke cï röör yic cï bɛ̈n. Man kë yï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ë ka. Yen Abraham Aŋau, yen ë gäu maar, cän wɔ yï rok. Agut kɔc bï Kɔryɔm manë, kɔc ke ɣa ŋoot manë ke totally ke ŋoot. Kɔc ɣɔn Kɔryɔm. So, ë duɔ̈r gäu, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, cän cï rɔt mar wɔ yï. Ayï wɔ kɔc yen. Yen, Aŋan Amuɔm ë thiik, ë thiik nyan Makuac Diamond. Makuac Diamond Gɛ̈ɛ̈r. Yen ë ka cï thiaak. Ë thiik paan cɔl Ater Ajök Bil. Ater ë nyan cɔl Ayan, Ayuel Nhial Deŋ ka cï thiaak. Wun cɔl Padöör. Wun cɔl Padöör. Ater. Ee wun cɔl Padöör Ater. Padöör Ater, ke ka cïn thiik thïn. Man ee wun nyan Makuac Diamond. Acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Aku wäär ë rëër Africa, ë la rëër. Ë la rëër for good 2 years. Ke rɛ̈ɛ̈r paan cɔl Africa. Ku jɔlku Nhialic aa liec ë wäthia, wɔ kɔc tɔ̈ në ku kɔc tɔ̈ tïŋ, ku kɔc tɔ̈ në wäth cï dhïc Nhialic, ku Nhialic go wɔ piŋ. Cän ë Nhialic lueel riɛk ë tɔŋ, ku ka bï lieu week. So acuk tɔŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th ku wɔ lip, ku Nhialic go lieu. Man ë tïŋ de abï ruu piny ë pen bɔ̈ yic. Pen bɔ̈, man abï wɔ piɔ̈ɔ̈th, man ë tɔ̈ tɔ̈ në ɣöl ë cen, kënë mahim arëtic, ee buk lɔ̈ŋ, ee buk lɔ̈ŋ arëët, ku bï Nhialic bï tïŋ abun bï cɔ ruu piny pial guɔ̈p. Yen ke very important cɔ wɔ lueel. Kɔc lɔ aa diɛt baby shower, acuk ke leec, so ee luɔi piɛth. Man kënë luɛɛl ë introduction, ku wɔ kɔc ke wɔ cï jam, ë ya buɔ̈n ënɔ week. Këduɔ̈n ë ba pol, we diäär, ba we mïth thiai roor, ala raan tëde jal ke nyin apiɛth. Man ë wek buk kek pär introduction thiin yen ke luɛɛl. Na le kë bï raan ë mut nɔm ke ye lueel, ke dek aba jäl pär cär wäär riëëc ka, wäär riëëc ka aa cath tök cï nyin lek bun tök. Man, aŋa, Abraham luɛɛl aba pär, kan a wën ë ke run. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke lɛ̈k ku luaar rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït adï. Acï Nhialic ë ca leec, can cï wɔ yen ëköölë, ku bɛ̈ɛ̈r wɔ leec, acan cä köölë, ca gam röt bï we bɛ̈n, wek ë kɔc ëbɛ̈n, ku jɔl aa kɔcken bɛ̈n. Ee kën yen kek ba lueel, ayï ŋɔɔr lueel ayï rɛ̈ɛ̈r, we rɛ̈ɛ̈r ke run ëdë. Wɔ cï daai raan ŋɔɔr raan run ke 37 cï lɔ. Ai run tɛ̈ɛ̈k kɔc kɔ̈k aake kën ke dhil tënë, ku kɔc kɔ̈k aake dhil thuac. Jɔl aa kɔc ke muk ke cin, ku jɔl aa kɔc diäär. Ke ka yak lueel aake kɔc dïït, so acie run liic, aa run mec arëët. Kënë atɔ̈ ya. Yen wek kɔc kuan cuk bɛ jam, acan këda ke tïŋ acï ŋɔɔr lueel atɔ̈ man acï makarapon gam ŋɛɛr, ke ka cï jiëc, lakin acïn kë ba bɛ lueel. Wɔ wacë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku we wec cuk ke leec yïn man Yär Thɔn. Alɛɛcdu ka nɔŋ yïn, wën diäär moocku, ku jɔl aa kamaan kuɔ, ku jɔl aa nyïïr akëc kuɔ. We wec cak leec, ku kɔc määth kenë wɔ. We cak leec acan cä köölë cä gam, ku raan lɛɛc arëët de Nhialic, can Nhialic wek kɔc kuɔ, Ee kɔc aa ye ke piŋ ë kën ë cï ŋɔ̈ɔ̈r lueel, ku dɛ rɔt looi aya, na kɛ̈n ke röt gaam, ke yen anɔŋ paande yen kɔc tuɔ̈ɔ̈m kɔ̈th, cän aa ye wek acï tɔ̈u aya të wënë, ku cïn kë dɔc rɔt piŋ, ë jam adït, ku na la jam dït, ku cä jam cä piŋ wei, atum wek kɔ̈th. Wɔ cï Nhialic acuk leec kë cï luɔi paan Aŋan Amuɔɔm, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, kënë yen ke kë lëu ba lueel. Na wɛ̈t amäthkuɔ cï man raan cït Majär Deŋ, ba yen makarapon, ku buk thök. Thank you. Ku cä ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc bɛ̈n bï aköl në wɔɔk, anɛc ke ba dhööc, në buk ke we riëëu ëtënë, ku acïn kë dït ba lueel. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th kë cï rɔt luɔi Abraham Ŋɔ̈ɔ̈k, ë dïïr wɔ arëët, ku ka cï Nhialic acï looi. Ɣɔn en ë jɔl nyan en ë tɔ̈ Bor, so anɔŋ sura ɣɔn jɔl yen. Dhaman ë lɔ. So alec wɔ Nhialic, ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yï mɔ̈th. Ŋɔ̈ɔ̈r ë jäl. Ku I think wɔ cï dhil thök. Adhiɛl arëët pïïr. Wek kɔc cï bɛ̈n dhiɛl cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë dït ba lueel, kë ba lueel ë ŋadï, na nɔŋ kɔc cï mac cï të la nhiac cï giet ë thok jɔɔr, ku tɔ̈ riɛndu baŋ thïn, ku na ke bï ya lë tɛ̈n giet awë thok 10 ëmënë, thaa 10 ku rou. Na cie thok jɔɔr të le rin bï, ke du kääc thïn, them ba lɔ bï, because na kääc thïn ke ka tɛ̈ɛ̈u rɔt piny, ku yuu riɛndu. So ke kënë alɔ bɛ̈n alɔ ke accident. So kënë akɔɔr bäk looi apiɛth, ku yen ë tɔ̈ ke automatic. So na luɔi aa luɔi, ke wek kɛ̈ɛ̈k wei. Ku kënë alɔ wak gäm mïckëla wan kawaja. So thɛm ka lɛ na lakë bï, ku anɔŋ lany den tɔ̈ lany kɛ̈ɛ̈c yïn thïn, ke ka bï rɔt jɔɔr. Then ku lɛ̈k riɛndu bï, ku raan bɔ̈ yï cök, abï bä lɔ. So kënë yen kë lë ba lueel, wek cä ke leec, wek bï lɔ tɔ̈ në kony Nhialic. Thank you. Ee, Mathiath Aliny Pïïr. Yen an cɔl Peter Nhial, an Isaiah Kony. So an mɔny Alian, en ke tïŋ thii thïn, en yada, Abuɔdit ya den ka can thii thïn, so an mɔny an Abuɔdit. Lakin kë jäl ɛn tɔ̈ ëtënë ëköölë, yen Abraham Aŋau, yen raan cï wɔ dɔny nyin in Africa. Ku yï nhiaar yïn ë cam acï ŋuën raan piɛth. So Abraham Aŋau raan piɛth yï, ku cï tɔ̈ kenë ɛn, ku të nyïï wɔ dhil ë kanitha, wɔ ke cï jäl bï nyïï thiɔ̈k wään. So wɔ kɔn tɛɛr, ku ber ku bɛ bï yök, agut en cï man. So yen ke kan ye kënë, ɛn ë lɔ̈ŋ luaak tëde sometime. So ɛn cie permanent member, lakin ɛn ë bɛ̈n, can yen ɛn thiɔ̈k tënë, ɛn cï ber bɛ tɔ̈ scientist. So ku ka ye nhiaar, acan yen kë piɛth cï rɔt luɔ̈i nɛn, ayï nhiaar ba tɔ̈ wën ë yen. So yen ke cɔɔl tɔ̈ wan Abraham ëköölë, ku ka juëc kɔ̈k ke looi yï support, aba ke jäl lueel ëtï, or aba ke looi ëtï, can yen man aguët akïn bɛ̈n, akïn kï këda, bï jäl ba yen man ya. So yen ke këda ba lueel Nhialic kenë week, wek ca leec, can ca bɛ̈n. Ee yen, wai thök, wai abuk jäl yen wek diäär. But wɔ lui tënë. So, Nhial Isaiah Kuany, acä bun acï support 200. Man wɔ lui, ku ka thii ka buk ka bï tɛ̈ɛ̈n. Man yïn acɔl yɛn bɛ̈n man ya, ku ba luɔi dɔm. Ku wɔ jäl, wɔ ruu, ënɔŋ kɔc lɔ piny ba man ke lɔ tëë luɔi. So we bï dök dɔ̈ɔ̈r, lɔ pol pial guöp, ku Nhialic kenë week. Na le raan tök we jäl aa biɔ̈ɔ̈k, ka we jäl biɔ̈ɔ̈k, ku ɛn man, ɛn bï jäl man. Thank you. Ee, wek ca ke leec, yïn Ajam Deŋ Jaŋko, ba ke dɔm sura. Ku Aca dɔm. Hä? Wun thɛɛr. Okay, tiɔp man. Okay. Kïn ka, okay. Man aca lueel bäk bɛ̈n, man Abiäär, man Thɔn Anyaŋ, mama Yor. Raan bï thur kënë röt tei bï. Just one. Yeah, bï tääu ke yen, bï tääu ke yen. You know, it's good. Bä ke tueŋ. Nyandeŋ Garwer, bä ke dɔm wala meth kuɔn. Yes, kuɔn abï jäl, ku jäl dɔm. Aca kɔc kɔ̈k lɔ tën kɔc ciɛth, bï mar tëde acɔl kɔ̈k tën. Ayɔr la wuɔ̈n nɔm. Ayɔr la wuɔ̈n nɔm, cakë raan. Ayɔr ba tueŋ cakë duɔt kääc, yeah, good. Okay. Aiwa. Ayan ba tën. Okay. Paan lɛ dhal adöŋ röör. Man atɔ̈. Bär, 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 okay. Aiwa. Ŋa wet? Ŋa wet? Ŋa wet jäl, yen ke ŋadi ke bï cä. Diäär aröt piɛl. Jäl acɔ. Ŋa ka nyuc, yïn ka nyuc, yïn ka lɔc ke bï cä. No, ka pal ka lɔc ke tök. Ŋa wet? Good. Jakë guɔ ku yic cuöt. Yep. Sasa. Okay, jal awo, eh? Në wäthia wɔ ë kɔɔr ku Makuac, ku wɔ ya tïŋ, wɔ cath ë dhil a tïŋ ë kööl can ë luel aŋɛɛc, ku jat tïŋ ë jɔl ë rɔt. So atïŋ bï wɔ këde në ya tïŋ atïŋ. So kë buk kɔn looi arin, ku wɔ ka buk kek lueel, ku buk jäl lɔ në jam lɛɛc. Raan cɔl Abuk. Raan cɔl Abuk rɛɛr, raan a wën raan a buɔt yic. Abuɔt yic yan tiit. An jal a tïŋ bɛ̈ɛ̈r. An a tïŋ kɔc a nyaar. An a koon aya. Aya ni yarab. Ënë ke kääc an. Ënë jɔt Deŋ Lual, Lual. Ënë ke kääc an. An ka ŋɛn wël agɔlic, an abuɔt ë tït diöör, pan cï ŋaak diöör. Tiɛɛl Nhialic pïïr, ɛn an cɔl Awut Kur Bol Makiɛl. An nyan Atëët, nyan Padun. Kuan tiŋ Dɛɛr. Ka tiɛɛl ënë, an ke nyan Nayɛl. Baai ënë. Yöŋ cï rɔt ke cï bɛ̈n a, so, en ke nyin. Ee yen, ka raan jam tënë, yïn cɔl Alɔŋ Ajïth, Ajïth Mayɔm. An nyan a, bän yen kuɔn. So, nyin en ke wɔ tënë wɔ kac wɔ ye nyïïn, ku jɔl a diäär, ku jɔl a kaak, ku jɔl a yen a yïn nhial. Thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. An ye cɔl Adhil, Adhil Ajaŋ Wɛl. An nyan Atëët. An nyan kɔc wai Atëët. An cï jal thiak Alian. Wɔ ke bɔ̈ ke wɔ kuath nyan cïn daau, në yen ye raan ë ŋaar këde nɔm, ku buk jal bɛ̈n Yecu. Ku nyan cïn da yɛn bï bɛ̈n bï support. Ee, yen cïn cɔl Agɔl Makir, Makir Guan, yen nyan Atëët. Makuac. An kany lɔ̈ŋ Biöördït, an bï Biöördït, an kany en nyan Adït. Yen ë nɔm piny. Ya, raan jam, aya, an dɛɛr. Pan thiak kɔc. Yen ke të diɛ̈ kënë. Ɛn an bɔ̈, ka wur, bɔ̈ le tiŋ wan mat, ku an bɔ̈, kan ë nyan paande. Ku en ke nyin kac ɛn kënë. Thank you. Araan jam kënë an cɔl an Jɔɔr, an nyan Mɔɔr, kɔn tiŋ Ater. Araan jam kënë an cɔl Akura Aliɛɛr, an Dɛɛr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wek kamaan wek cuk kek bɛ muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc ëbɛ̈n ë ɣölic. Nyïïr bɛ̈ɛ̈i ka yɛn, ku jël aa diäär mooc ke ku maröör ke, wek cuk kek muɔ̈ɔ̈th wedhie. Yen an cï rin ke lueel Nhialic cɔl aŋiɛth wen agötic. An ya bɔ̈ dït dït diöör, but nyin jäl ɛn kɔc thïn ëköölë, an kääc kɛn ya tëë. So dït diöör kɔ̈k aa tɔ̈ looi kakë dït diöör, but an kääc kɛn ya tëë. Yen ke kë loi rɔt ëköölë. Na bä tïŋ tënë ke na de ke yen diäär ka tït aliu, ke yen kɔn kuany ë kë ka juëc loi röt tënë, ë nïn kë. Mama Kiir Malual yen ke support bï kɔc ë kënë nɔm, yen ke tiŋ dïït. But yen anɔŋ riɛm cï rɔt looi cä ŋiɛc cï wäär. Mɛlɛn de yen bɔ̈ wäär aköl nyan cïn ë mama de. Bï kënë acie pïïr kënë diäär ke wɛ̈t ke. Diäär kɔ̈k aa tïït, kɔc kɔ̈k aa lɔ wën ke looi looi, ku kɔc kɔ̈k anɔŋ ka ke nuan keek. A wɔk aa tɔ̈ tënë wan man Adau, anɔŋ ë ku wɔ ye diäär ka tïït, ku wɔ ca ruɔn ë nyïïr bɛ̈ɛ̈i guɔ. Cä wur buɔl maken, cï kum kɔ̈u. Ɛn anɔŋ yen ë wɛ̈i, ee dï kën bɛ̈n. Can ɛn anɔŋ acïn juëc ke luɔi keek, but awur buɔl maken, ku nɔŋ këde looi. Kɛn cï lëu ba rëër kɛn cï bɔ̈. Yan ë luel an, cï lëu ba rëër ɛn cï bɔ̈. Yen kënë kɔc aa kök, ku na cï kɔc kök, ka nɔŋ kɔc kök ku kök ë kuat, ku anɔŋ kɔc kök yen ŋɛk ke kök ëtök. Awur ë bɔ̈ baai tënë Kenya, ku acïn tiŋ paanden tɔ̈ tënë, tiŋ Padöör acïn tiŋ tɔ̈ baai tënë. Ɣɔn ye raan thii aliu. Ee yen ëtök aya, ku na nɔŋ këden looi, ku jiël bɛ̈n ëtök acïn tiŋ adït cath kɛn yen, ë ka looi rɔt cït ke yen, yen ëtök acïn raan tɔ̈ baai tënë, ke raanden kuande. Yen ka cɔɔl ɛn ca bɔ̈ ëköölë, ba bï kɔ̈ɔ̈c kɛn yen. Na cɔl na këdiɛ̈n wan ɛn kɛn ladhim abɛ̈n can abï kɔ̈ɔ̈c wan awur. So, kë kɛ̈ɛ̈c wɔk ënɔm ëköölë, ee baby shower yen ayïn nhiaar. Yen kë buk bï lueel aya lɛɛc, acïn kë dït abuk bï mat thïn, ku buk Nhialic leec, në kë piɛth cï looi, cän en naŋ run. Ke tɔ̈, ke cïn. Ku na cï Nhialic cï yiën pïu ke, ke bï ca dhil pial ë guöör. Ku ɛn, ɛn bä col Aliɛɛr aba leec. Ee tiŋ wään määr, but aba leec kɛn ë jɔk de ëköölë. Cän kë kääc ɛn thïn. Kian acol Aliɛɛr yan en leec, ayan ayuën atɔ̈ Africa, acï tɔ̈ baai tënë. Ku na ye raan de wäär ka lueel, ë raan tiam en acïn këdï luɔi yen. But acän nhiɛɛr ku ye kɔ̈nde. Ku akut thaŋden bɛ̈n miäk, ku abï dhiɛc arɛ̈ɛ̈r kɛn yen, yen kek cïn ë nyuɔ̈th baai ëköölë. Because raan ë ya raan, ku ayï kɔc ayï nyic yï. Yïn acol Aliɛɛr kë ca looi ëköölë, abï Nhialic ka ku juak yic, man yär thɔn. Yïn bï ka piɛth kɔ̈k, aba keek looi, ku acïn kë piɛth wär kë ca looi. Abï jal lueel yïn bï ka piɛth kɔ̈k wär ka kë ca looi, aba ke looi. Acïn kë wär kë ca looi ëköölë. Bï kɔ̈k kɔ̈k jäl bɛ wuɔ̈ɔ̈r aliu. So, alɛɛc ka lëu yïn, yïn ye man yär thɔn. Ayan aca nyuɔ̈th tïc thiɛɛr, ana bï miäk, ka bï nyic na de yen anɔŋ tiɛŋ muɔcden bï yök, ke kääc kɛn yen. So, kënë miɛt piɔ̈u arëët ku wɔ mit puɔ̈th ke wɔ ya tïŋ. Acan bï kë cït kënë bï rɔt looi, acie röt looi, acï kur. Ee looi rɔt tueŋ, awel wäär, kërë, tiŋ man aa yɛn, tiŋ man aa thiëŋ ma kuïn luɛl, ku can nhiaar ku wän mïthëden yen ke looi kek en. But kɔc juëc yen looi can ba raan ba luöi baby shower ke tɔ̈ Africa. Ee rɔt looi cït kënë adekï yen awuk ka ye ke kɔɔr, but ee ya miɛt piɔ̈u. Alë bï raan dɛ̈ lueel awuk ka ke kɔɔr, ke yen ka yen ee looi can bï yen wëu. But ee ya miɛt piɔ̈u bï piɛth cït Nhialic cï yen looi. So wën lɛc ke ke wut cï diöör ku ya wut abuɔt yic ku ya wut jal ë bɛ̈n në kë piɛth cän looi. Ku ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, acïn këdït ba lueel, man Adau, yen ka ba yiëk makarapon. Yen Nhialic pïïr. Ee, ya ŋiɛc yen acï Maria guɔ lueel ke ye këda wadhie, acïn këdït buk lueel. Ee buk bɛ̈n, ba wɔ ŋiɛc man adek yen wɔ tɔ̈ nyanda kɔ̈u, yen ke bï wɔ ke köölë, ke wɔ ye diäär ke Makuac, diäär ke Makuac cï bɛ̈n kedhie, ku diäär ka Ater ku nyïïrkuɔ. Ee buk wek bï leec, can kë ca looi ëköölë kë piɛth arëët. Ka juëc cït kakë acï diäär moc ke bɛ looi. Cie kek Amɔnyanya, tiɛm muɔi cï lëu bï tiɛm muɔi de luöi kë piɛth. Na cɛ looi ëköölë, ke kë piɛth arëët wɔ lëu buk piɔ̈ɔ̈th miɛt, buk yïn bï leec, buk lueel kë piɛth ca looi, Nhialic abï yïn thieei, ku abï yïn bɛ ca looi kɔ̈k kun kɔ̈k. So yen acïn këdït buk lueel can time ë lɔ, Nhialic kenë wek, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhia. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Acïn ka juëc bï ke lueel, aya lɛc yen ke kë nhial na wɔɔk. Tök acuk waan tënë, ayan Yär Abuk, mama de ye nyan Palek. Palek akën bɛ̈n. Palek anɔŋ rɛ̈c wäär, ka cïn ë raan Palek ëbɛ̈n. Ku ke cï rɛ̈ɛ̈r këde le raan ë cï bɛ̈n. Yani, mama de cɔl Yär, Yär Jöŋ Kuɔn, ë nyan kɔ̈k en Jöŋ. So, ee bï lɔ wɔ cök, cï kë raan ë kï Palek thöl dunia, ee ke yen cï kɔn jam, ku jal bɛ̈n, ku jal jam an, an abuk. Can jam diäär, man Yär, ë cɔl Abuŋ Ayɔm, Ayɔm Aluɔŋ, nyan kɔc nyan Aluɔŋ, ku jal abuk jal thiaak Palek, cï lɔ dhïc Yär, jal Yär, jal thiaak Ater, ayï nhiaar. So yen ke ruanda. So kë cï diäär ku Palek cɔl ye wun ënë, ee ke kɔ̈k ka yɛn, ee rɛ̈ɛ̈r, yen ke ke cɔl liu. So we ba nyic kënë, we abɔ̈dït, man abï ke ka liu tënë. Ku ka ye thaŋ de miäk, ë le Nhialic kɔc cɔl lɔ tueŋ, ë ka bï tɔ̈ ë nyinden yic, cï man tɔ̈ wɔɔk ë nyin yic, atɔ̈ nyin yic, Ater atɔ̈ nyin yic, man a nyanden ayan, yen ke tande. Acɔl Aliɛɛr, wën diäär muɔc ku acä yen, na tak këde ku cïn kë lɔ yï cök, ke ka cï rɔt röt. Na cɛ tak, ku cï diäär muɔc ku cï lɔ yï kɔ̈k, ke kënë aye wɔ yï dhuɔl ëë. Ku yak wɔ Maria na kuëndan cuk kan ayuk yen ke le we piŋ. Yak wɔ Maria wɔ yï nyin ŋɛ̈t dït. Can wɔ ka ke yup thëëth thïn. Wɔ ke jal lueel bï lɔ adï, ku lɔ ka jal lɔ ɣɔn. Ade wun ma kuïn luɛɛl. Të loi bɛ bï cä de tënë. Wɔ ke tɔ̈ TV. Wɔ thiëëk ma kuï ye wɔ ke yup. Wɔ cï thapɔnda acuk bï gam. Yen kam ke kɔ̈u cï kë raan ŋadï, cï kë raan thiëëk. Jal luel aka bï jiëc. Go jal luel, go jal piɛŋ kum go. So we bï jal lɔ tueŋ kënë diäär, kënë diäär muɔc kën. So yen ca lec arëët. Yen kën, yen kë rɛ̈t luɛl thïn kënë. Yen ayan Yär, ku le bɛ̈n yen abï nyiil anatën. Kë cï lɔ puɔth yic tënë, tënë luel pan col de ŋa jä. Ee kë tɛ̈t ë dɛɛi man. Ee ka lëu bï daai. So, ke wɔ mïm. Man tiŋ ë nɛ̈ɛ̈r, ku tiŋ ë nɛ̈ɛ̈r, ku tiŋ ë nɛ̈ɛ̈r, cak liu ë rëëc, ka cie cɔl yic. Ku ke cï rëëc wën, ke diäär ke kɔ̈k ë diök ke tök ke baai tënë. So, diäär ka buɔt yen, we cuk ke leec arëët, ku Nhialic kenë week. We bï kän aa looi waya. Man Abiaar, ku jɔl a man Acöör, ku jɔl a man Yär Thɔn, ku jɔl a man Tɔŋ. Yak tääu ya, cak a nya, yuk jal a röl, yak ke nyak, yak töŋ tääu. Eh? Wek juëc ke ka kuc, bï ke tïŋ bur piny tëthiin. A nyiɛɛi ke, a wek juëc. So na cak kënë a tääu, ku lakë ɣöt cie man cie wek kɔ̈ɔ̈c tënë, ke ke yak piɛth arëët. So Nhialic kenë week, we cuk ke leec arëët. Wek rɛ̈n biëënë, aba tɔɔc kan. Rɛ̈n biëënë. Ɣɛn an ka gäny kënë, kënë aya tïŋ, gɔl nyïïr ke ku diäär, aya tïŋ. Ɣɛn an ke dɛ̈ɛ̈r. Man ka cä tënë. Ke man ya ke jal ke nyan paande. Ni ka tïŋ man. Okay. Oh, ba wak we. Okay. So, man tïŋ kɔ̈k. Ee yen a yen ke ŋadï ku kënë bɛ̈n cï thɛm nɔm pɔlɔt. Ka ye ku ŋadï ke cï thɛm nɔm pɔlɔt. Yïn cï thɛm pɔlɔt. Ku kënë bɛ̈n ke thɛm nɔm pɔlɔt. Ee thɛm nɔm pɔlɔt, ka kɛ̈ny pɔlɔt. Wei diäk. Kënë bɛ̈n cï thɛm nɔm pɔlɔt. Ee wei diäk. Wei kuat. So, yeah, kën thɛm nɔm pɔlɔt. So, wërë, yïn ja rɛm bɛ päl piny. Wërë ke wërë diäk. Nɔŋ diäär thii tɔ̈ Sydney, nɔŋ diäär thii tɔ̈ Adelaide, jël a diäär tɔ̈ baai tënë. Ee wërë, thaa kënë, ke wɔ kɔ̈k a nyaŋ aduɔ̈ŋ. Yen wek cak lec. Kënë ë na nyan kɛ̈c kënë yen abdal. So, abdal, kë yen dɔm cin. So, yïn dɔm dɔm. Yïn ba yïn dɔm, yïn dɔm, yïn dɔm apiɛth. Thank you. Thank you. Kamara yïn cɔl jam. So, we cuk ke leec arëët, diäär ka bɔ̈ dït. So, we cä yen purtha wäär, an ke gɔl, can ke ka kääc dït, raan ë ka cï nyan dït. Ku kakë, ake thiak ke wäär dït jiëëmde. So, acï jam tënë ke nyan ayuc nyan, yen ka yïk jam, yen ka cie ke jam piny, raan ke nyan piny ëde. Wäär an ke yuc nyan, ku luɛl a nyan kuc. Alɔ yï bɛ bï cawa. Cï piɛth adï ka tïŋ ba ke yöök. Go lueel ka ba ke yöök. Alɔ yï bɛ bï cawa de ka ba ke yöök. Go lueel agut cï pal ë ya yöök ke. O ku kuc ku riɛŋ raan de raan de ke bï tɔ̈ thïn. Wek ca ke muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït ajël. Ma yen ka jal ɣɔn. Wun aye jal waar. Tiɛŋ ani pïïr. Ee yen ka ban ane cär ye lueel wën. So, kë nyin en ban jal jam tënë, ee nyin nyïïr ka deet. Ku ke nyin nyïïr ke Makuac, ke kääc në wɔɔk tënë ëbɛ̈n. Ku ke nyin waac, ku ke nyin nyïïr ke ken ke ka yen a ëbɛ̈n. So, ee yen wec cuk ke lec wek tɔ̈ bɔ̈ dït, yak wïc jal ëbɛ̈n, man cuk wek welcome ëköölë, në miɛt piɔ̈u nyan kënë da ku ye nyan mänhëda. Ayen a yïn nhial. Ee yen taban, wɔ kën bɛ̈n wɔdhia ku wɔ ye nyïïr ka tïŋ, ku wɔ ye nyïïr Makuac. Lakin cï man yï wɔ kën baai tënë ka juëc kɔc jɔt cï man yen cïn man riääk ke lueel në ka juëc kɔc jɔt. Agut cï wɔ kɔc tɔ̈ tënë ka cuk ruai. Raan dɛ ye bɛ̈n tïŋ wek wïc lueel ke piny wïc tënë. Kërɛ tïŋ. So yen kë yuk looi ye ke ye jɔt ke na raan tïŋ na cï bɛ̈n ka bï ka yï masalo kedhie. So yen ke bɛ̈n cie wɔ bɛ̈n acan buk kɔc cï döŋ, buk bï masalo wedhie ku wɔ ye nyïïr ke Makuac ku yïk nyïïr ka tëë. So ee yen ke cɔk bɔ̈ ëkööl acïn buk ke bï miɛt celebration nyan kënë dɛn, yen ya, yen a yïn nhial. Ee ya dɛ̈ kiën loi rɔt taban wɔɔk, në kök ye wakɔ̈u cï man yen kiën ë lueel, këdäŋ. Mar. Eh? Mar. Ye cï man yen kiën mar ya kiën ë lueel, taban a wur buɔl ma ken, yen ë nyan Padöör. Ku ma ye nyan Padöör, yen ee kë ke tök, wen ke tän ë yɛn tïŋ Padöör, ka de nyan Pawil. Lakin kë yuk looi na cuk ya kök, wɔ ye röt duɛɛr. Cï man nhiɛn yen ë cie, wäär yen cïn ë thoŋ de bï cä bɛ̈n ke bï luel kuaidï, yïn ke raan bɛ̈n ënë. So yïn kaar ku jɔl a nyï kɔ̈k ka. Guɔ lɛ̈k en la de la a wun. Taban wɔ kɔc dït ka kua ya ka tök acïn kë ye dhil a ku kënë abu wek thok ku kënë ŋɛ ku kënë ŋɛ. Wɔ kɔc tök wɔdhie. So wɔ bɛ̈n. Na cie naŋ kɔc liu ke ka kën cï ke nuaan, ke ka ke jɔc kɔn, lakin acïn raan bï cï wɔ bɛ̈n. So yen ke yen we panda we cuk kek lec arëët. Ku yen yïn a, yɛn a yuɛ̈n, taban, kë cï diɛɛr muɔcdu looi ɣɔn, kë cï diɛɛr muɔcdu looi, ee kë ye cɔl cieŋ en ke ye jɔt yïn. Because yen acï kɔc acän bï raan bï, bɛ̈n celebration jäl looi ɣɔn, bɛ̈n party looi kë raan liu, raan akïn kan bɛ̈n akïn cieŋ ke jɔt. So kënë cieŋ acï diɛɛr muɔcku cï ke nyuɔ̈th yïn, especially acɔl a diɛɛr, ee cieŋ acï nyuɔ̈th yïn. So thaŋ le yïn bɛ̈n nhiaar, ë ka kɔɔr bä kë cï acol aliɛɛr cï luööi cï nyuɔ̈th yïn akɔɔr en bä bɛ̈n ku nyuɔ̈th yen. So wɔ wa mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ ye nyiɛth ku, ku yïku wɛcku. So yen yïn bï Nhialic abï tek në pial guɔ̈p, tɔ̈ në Nhialic piɔ̈ɔ̈th. So ɣɛn amï kɔc tɛ̈n. Thank you, Awan. Thank you, Maria. Thank you, Manfred. Thank you. Thank you for the banner for ba gɔl wël ya. Lakra. Okay. Ku kë tueŋ bana jal gɔl, aba gɔl rin cɛ. Ku ba jal lɔ jam bɛ ɛn finish. Ɛn ka ye cɔl Awur Bol Maken, an nyan Atït, an nyan Pajum. Kë tueŋ ba lueel ë kënë yic, alɛɛc, ka ba dhuɔ̈k col aliɛɛr, cän cï kënë organize, rin ka yɛn ayuën. Acie easy, kë cɔl distance, distance atɔ̈. Ka na tɔ̈ raan Africa ku kɔ̈k ka tɔ̈ yen, ka ye luel alä, na cï bɛ̈n miäk abuk looi. But nyin ëmën thiinë në ciɛɛŋduɔ̈n yic, wën ayɛn, ku në kaamduɔ̈n yic, rëërduɔ̈n yic, wën mony ayɛn. Ka cïn en bɛ̈n bï tääu wäär ba looi ku kënë, akan ɛn ë leec. Ruanda wën ayɛn ayuën, ayɛn ayuën, ayɛn ayuën nhial. Nhial, Nhial Deŋ, Deŋ Alic, Alic Nhial, Nhial Akɔl. Ku kuat kuatdiɛ̈, ee Jɔŋ Anyaŋ, Anyaŋ Akɔl. So wɔ kɔc Akɔl ë Padoric. So kë na tɔ̈ ba yen, ke ɛn ka loi kërac ɛn ë nhial. Yen ayuën, I mean. Ku na tɔ̈ yɛn ëtënë, ku jal bɛ̈n wën ke yen ka loi këdiɛ̈. Ku jɔl a wai wai akɔɔr, yen ku nɔŋ këdiɛ̈ loi, ke yen ka kääc yen nɔm, cän wɔ tek alama. So kënë, ka cï rɔt dhiël ëköölë. Ku jɔl a ka juëc kɔc jɔt raan tɔ̈ cï man loi loi, ku jɔl a rɛɛc, ku ka juëc tɔ̈. Ka kën a dëët bɛ̈n bɛ̈n, ku ka juëc arëët. Ka na ye thaŋ däŋ nɔŋ en kë ber bɛ looi miäk ka bɛ̈n. Ku të thiin ba rɔt riɔu ëyadäŋ, nyïïr bɛ cä, aba ke leec, wai wai, Agɔn Makir, aya cɔl wai wai, ke nyan paandiɛ̈, en ke cök ayaŋ däk baai, ke nyan paandiɛ̈, ku en ke cök akur aliɛɛr, ke nyan paandiɛ̈. Nyïïr bɛ ciɛ̈t kɔ̈k akïn bɛ̈n, ayan aliɛɛr, acä yen thon ë nhial. Në tɔŋ yïn, yïn Acol, acï lueel Acol yïn ca yuɔ̈p, ku man aluɛɛl aca yuɔ̈p, ku kë bä piny can bï lɔ, ee tuany thiin ca yɔ̈ɔ̈n cie feeling alright, ku kënë ka can bï lɔ, ku ke nhiaar ba lɔ nhial. Yen ke cɔk ke diäär ka tït ke kënë cï Maria lueel, but thon ë diäär ke pale, yen ke ba dhiɛc ke bɛɛric. Keek akïn bɛ̈n tonight, ku ke dït ke piɔ̈ɔ̈th bï bɛ̈n. But thaŋ cïn ke jäl yök wäär, ee nɔm gur kënë rɛɛc, ka kï röt yök. So kënë acïn kek apology gam, ku ka yïk lueel yen ayan ë ya raan cï rɔt määr wɔ yiic, na nɔŋ däŋden ber looi miäk, ku wɔ bɛ̈n wɔ pale, ku ba wɔ tïŋ that yen panɛɛr ayan atɔ̈ ënë. Ku ruandäŋ ayan ba Maria, ayan aruäi kënë Dɛɛr ayï rou. Ka na nɔŋ kërac ayan looi ënë wën ku ca nyan atït. Kan bɔ̈ yadäŋ kan ë kuɔn ayan, lɔŋ babade, ku lɔŋ mamade. So yen ke yen ëbɛ̈n kënë, ku we ca ke leec, ca wɔ kuɔn yïn tënë. Okay, Nhialic pïŋ kaman malec, we cuk ke gɔ̈ɔ̈r, but yen wɔ cï thök. Yen kë buk looi tënë, ee kë bï wɔ kɛn anyec ku yɔŋ bï wɔ ɣöl ë yen manë. Wɔ cï bï bɛ la nyuc, ku ber ku bɛ la thök. So wɔ bï këda buk mar piny ëbɛ̈n, ku buk jäl la nyuc. Yen kë bä ke caal ëtënë ɣɛn, ke kɔc kën ayan ayun nhiaar, because kën atɔ̈ video ayan acï tɔ̈. Na tɔ̈ wën, ka cïn kë yen kek caal. So kënë yen ka bä looi. Raan tueŋ tënë Ajɔɔc cï ŋa jïth, nyan jur Bol ku kuei, atɔŋ Makër Aŋön. Yɔŋ Bol Madit, atɔŋ. lëu luɔi. Yen ke kaar ba lɛ̈k wek, wek cak leec. Ee yen. Woi. Woi, camera. Ku ka ba ke cal ba ke piŋ. Ke ba kɔn lueel aya lɛc arëët. Wek cak leec wek kɔc cï bɛ̈n. Lueel aka yï kɔc diäk looi. Awɛ̈ɛ̈r kë yï kɔc juëc looi. Wɔ tɔ̈ tënë man wɔ kääu wɔ cï ruu. Ku ke kë piɛth ke wɔ cɔl rɛ̈ɛ̈r. Ala piɔ̈u yum week, bɛ̈n cïn we bɛ̈n, agut cï kɔc tɔ̈ bei cï wɔ support, alan ke piɔ̈u yum arëët. Ee yen, Nyande Gabriel Berber, ku jɔl a nyan bic, wek cak leec, my sisters, lon ca looi, ajuɛɛr ɛn ca looi, cak ke mat yic, ku ka cak ke yen ɛn, ka ke bï caar. Ee yen, lon cuk looi man kääu, cïn wɔ ke tiŋ Abraham, cïn wɔ kën support. Kek aya lip ke 13. Lip ke ŋuan, në yenɔ. Yen ke lon cuk looi entitled, Nhialic kenë week, ku ka bï nɔŋ ka kuny ke yen, ke ye raan tɔ̈ baai. So, ë dhuɔ̈n nɔm wäär, ë dhuɔ̈n nɔm baai, ë nɔm adï. So, Nhialic de kënë yen, ku ajuɛɛr abï lɔ lɔ ku ka bï kony. Wek cak ke leec, ë wëu ka yic thiɛɛr, ku ka ya thiɛɛi, yen ke loiku. So, abï lon piɛth abï looi, ku ka bï ke thiëëi abï lɔ yök në Nhialic. Wek cak ke leec, wɔ bï jal nɔŋ pan. Thank you. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wundɛn, naŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anaŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëu juöör cieŋ aduk nhial. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wundɛn, naŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anaŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëu juöör cieŋ aduk nhial. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wundɛn, naŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anaŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëu juöör cieŋ aduk nhial riëu rɔt. Dhëŋ kua ë tɔ̈ në ke riëu jäŋ acïn nyan wël kuëny lueel. Yen ë dhil wunda acïn nyan wundɛn wën ye kuëi piɔl. Nyan ë ma wur nyan ë diɛl ë dhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛŋ nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ ye wun lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal ë yen ke tïŋ acök aya tiöm ciɛŋ awën yen ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dït ciɛŋ yup atel ayum yök ciɛŋ nhiaar yup rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec, ciɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛl adhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛŋ nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ ye wun lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal ë yen ke tïŋ la cök aya tiöm ciɛŋ awën yen ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dït ciɛŋ yup atel ayum yök, ciɛŋ nhiaar yup rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec. Kë jadid kua dɛu jɔŋ alaŋ adhuëŋ cï ber cï yuɛn ku ka thiek dot adhuëŋ cï nyin gol nyan adhuëŋ atɔ̈u jiëŋ dit. Adhëŋ kua rɛ̈ɛ̈r ŋaŋ ŋaŋ arɛ̈ɛ̈r Mariam nɔŋ dot. Piɛth nyan wunda ke nɔŋ amiɛr nyan ë biak ku nɔŋ piu cïn ya ciɛŋ. Kar ya dɛu kë jadid kua dɛu jɔŋ alaŋ adhuëŋ cï ber cï yuɛn ku ka thiek dot adhuëŋ cï nyin gol nyan adhuëŋ atɔ̈u jiëŋ dit. Adhëŋ kua rɛ̈ɛ̈r ŋaŋ ŋaŋ arɛ̈ɛ̈r Mariam nɔŋ dot. Piɛth nyan wunda ke nɔŋ amiɛr nyan ë biak ku nɔŋ piu cïn ya ciɛŋ ye jur kɔ̈k. Adhëŋda piath guɔ̈p ku piɛth piɔ̈u nyan nyic kë ye raan de man. Adhëŋ kua ë piath lɔc ku din cɔl guk. Ë röt piɔ̈u acie ke ber ë kaŋ lueel adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛl adhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛŋ nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ ye wun lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal ë yen ke tïŋ acök aya tiöm ciɛŋ awën yen ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛŋ yup atel ayum yöm, ciɛŋ nhiaar yum rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec, ciɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛɛr adhuëŋ ë ba duk ni ciɛŋ nyan ë wun adhuëŋ ba ba ya dhuëŋ yeu lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr kedhie. Sukar jal ë yen ke tim la cök aya tim ciɛŋ awën yïn ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛŋ yup atel ayum yök, ciɛŋ nhiaar yum rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ. Nyan ë bɛ̈ny nyan ë wun cï lëë nyan ë Kuaŋ Macär, nyan ë Mabiöör Deŋ, nyan ë Lir Kuany Atɛŋ, nyan piɛny yum ŋɔ̈ɔ̈t ë cieŋ baai. Adhuëŋ kua cï dhuk ë cieŋ, ai cieŋ ni ë tïŋ adhuëŋ, acieŋ paande ke riu rɔt. Acie cieŋ yen baai wëër ë cieŋ yen juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Nyan ë bɛ̈ny nyan ë wun cï lëë nyan ë Kuaŋ Macär, nyan ë Mabiöör Deŋ, nyan ë Lir Kuany Atɛŋ, nyan piɛny yum ŋɔ̈ɔ̈t ë cieŋ baai. Adhuëŋ kua cï dhuk ë cieŋ, ai cieŋ ni ë tïŋ adhuëŋ, acieŋ paande ke riu rɔt. Acie cieŋ yen baai wëër ë cieŋ yen juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n man. Sukar jal ë pande roŋ, adhuëŋ ë cieŋ tïŋ, acie kɔc ë thiɔi bï athiɔi baai. Dhuëŋ acie cin pïn ë cieŋ cɔn nɔŋ ajäk jäk, bï kɔc thiɔi. Nyan ë ma wur nyan ë diɛɛr adhuëŋ ë ba duk ni ciɛŋ, nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ yeu lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr kedhie. Sukar jal ë yen ke tim la cök aya tim ciɛŋ awën yïn ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛŋ yup atel ayum yök, ciɛŋ nhiaar yum rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec, ciɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛɛr adhuëŋ ë ba duk ni ciɛŋ, nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ yeu lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhuëŋ kɔɔr kedhie. Sukar jal ë yen ke tim la cök aya tim ciɛŋ awën yen ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛŋ yup atel ayum yök, ciɛŋ nhiaar yum rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec, ciɛŋ adhuëŋ. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wunde nɔŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anɔŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëëu juöör ciɛŋ aduk nhial. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wunde nɔŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anɔŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëëu juöör ciɛŋ aduk nhial. Adhëŋ kua yek anyöth ka piɛth wunde nɔŋ dhëŋ ku ciɛŋ piɛth. Baai jal ë anɔŋ yic athiɛɛi në ciɛŋ wunda. Adhëŋ kua ë tɔ̈ ke riëëu juöör ciɛŋ aduk nhial riëëu rɔt. Dhëŋ kua ë tɔ̈ në ke riëëu jäŋ acïn nyan wël kuëny lueel. Yen ë dhil wunda acïn nyan wundɛn wën ye kuëi piɔl. Nyan ë ma wur nyan ë diɛɛr adhëŋ ë ba duk ni ciɛŋ nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhëŋ yeu lec. Nyan ë jau riir yen ke nhom dït ba ya wën ya dhëŋ kɔɔr kedhie. Sukar jal ë yen ke tim la cök aya tim ciɛŋ awën yen ciɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛŋ yup atel ayum yök, ciɛŋ nhiaar yum rɔt. Adhuëŋ yï ciɛŋ ayen ciɛŋ lec, ciɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛɛr adhuëŋ ë ba duk ni ciɛŋ nyan ë wun ë dhɔŋ ba ba ya dhuëŋ yeu lec. thiëk dot, adhuëŋ cï nyin gol, nyan adhuëŋ atɔ̈u jiëŋ piɛth. Adhëŋ kuɔɔr rɛ̈ɛ̈r ë ŋany ŋany, arëët Marial nɔŋ dhor. Pial nyan wunda ke nɔŋ amiɛr, nyan ë biak ku nɔŋ piɔ̈u cïn ya cïn. Karian de adhuëŋ yic adït ku adɛu cï malaŋ, adhuëŋ cï ber cï ɣɛn ku ka thiëk dot, adhuëŋ cï nyin gol, nyan adhuëŋ atɔ̈u jiëŋ piɛth. Adhëŋ kuɔɔr rɛ̈ɛ̈r ë ŋany ŋany, arëët Marial nɔŋ dhor. Pial nyan wunda ke nɔŋ amiɛr, nyan ë biak ku nɔŋ piɔ̈u cïn ya cïn yic kɔ̈k. Adhëŋda piath guɔ̈p ku piɛth piɔ̈u, nyan nyic kë ye raan de man. Adhëŋ guai piath lɔc ku din cɔl guk, ë röt piɔ̈u acie ke ber ë kaŋ lueel adhëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛn amiɛŋ ë lɔ duk ni ciɛŋ, nyan ë wun ë dɔŋ ba ba ya adhëŋ ye wulei. Nyan ë ca wur rïïr yen ke nɔm dït ba ya wën ya adhëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal yen ke tim ŋa cök aya tiöm ciɛɛŋ awën yen ciɛɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛɛŋ yop atel ayum yök, ciɛɛŋ nyaar yök rɔt. Adhuëŋ nyic ciɛɛŋ ayen ciɛɛŋ lec, ciɛɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛn adhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛɛŋ nyan awun ë dhɔŋ ba ba ya adhuëŋ ye wulei. Nyan ë ca wur rïïr yen ke nɔm dït ba ya wën ya adhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal yen ke tim la cök aya tiöm ciɛɛŋ awën yen ciɛɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛɛŋ yop atel ayum yök, ciɛɛŋ nyaar yök rɔt. Adhuëŋ nyic ciɛɛŋ ayen ciɛɛŋ. Nyan ë bɛ̈ny nyan ë wun cï lëë nyan akuaŋ macär, nyan ë mabiöör deŋ, nyan alir kuany atɛŋ, nyan piɛny yum mat ë cieŋ baai. Adhëŋ kuac cï dhuk ë cieŋ ai cieŋ ni ɣɛɛr, tïŋ adhuëŋ acieŋ paande ke riu rɔt. Acie cieŋ yen baai wëër, ë cieŋ yen juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Nyan ë bɛ̈ny nyan ë wun cï lëë nyan akuaŋ macär, nyan ë mabiöör deŋ, nyan alir kuany atɛŋ, nyan piɛny yum mat ë cieŋ baai. Adhëŋ kuac cï dhuk ë cieŋ ai cieŋ ni ɣɛɛr, tïŋ adhuëŋ acieŋ paande ke riu rɔt. Acie cieŋ yen baai wëër, ë cieŋ yen juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n man. Thukar jal ë pande roŋ, adhuëŋ ë cieŋ tïŋ, acie kɔc ë thiɔi bï acäi baai. Dhuëŋ acie cin pïn ë cieŋ cɔn nɔŋ ajäk jäk, bï kɔc thiɔi. Nyan ë ma wur nyan ë diɛn adhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛɛŋ, nyan awun ë dhɔŋ ba ba ya adhuëŋ ye wulei. Nyan ë ca wur rïïr yen ke nɔm dït ba ya wën ya adhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal yen ke tim la cök aya tiöm ciɛɛŋ awën yen ciɛɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛɛŋ yop atel ayum yök, ciɛɛŋ nyaar yök rɔt. Adhuëŋ nyic ciɛɛŋ ayen ciɛɛŋ lec, ciɛɛŋ adhuëŋ. Nyan ë ma wur nyan ë diɛn adhuëŋ ë lɔ duk ni ciɛɛŋ, nyan awun ë dhɔŋ ba ba ya adhuëŋ ye wulei. Nyan ë ca wur rïïr yen ke nɔm dït ba ya wën ya adhuëŋ kɔɔr ke dhiɛ. Thukar jal yen ke tim ŋa cök aya tiöm ciɛɛŋ awën yen ciɛɛŋ ŋɔɔc ëbɛ̈n. Dhil ciɛɛŋ yop atel ayum yök, ciɛɛŋ nyaar yök rɔt. Adhuëŋ nyic ciɛɛŋ ayen ciɛɛŋ lec, ciɛɛŋ adhuëŋ.